Part 2. Berikut ini beberapa cara penggunaan jahe yang sangat efektif untuk meredakan batuk. 1. Teh jahe. Rebus beberapa potong jahe segar dalam air selama 10-15 menit. Saring dan tambahkan madu atau lemon sesuai selera. Minum teh ini 2-3 kali sehari. 2. Campuran jahe dan madu. Parut jahe dan campurkan dengan madu. Konsumsi 1 sendok teh campuran ini 2-3 kali sehari. 3. Infus jahe. Tambahkan beberapa irisan jahe segar ke dalam air panas dan biarkan selama 5-10 menit. Minum air infus ini beberapa kali sehari. 4. Jahe dalam sup. Tambahkan irisan jahe segar ke dalam sup atau kaldu. Konsumsi sup ini secara teratur untuk mendapatkan manfaat jahe. Jahe dapat membantu meredakan batuk, namun pastikan untuk tidak mengonsumsinya dalam jumlah berlebihan, terutama jika Anda memiliki kondisi medis tertentu.